السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه أجمعين أما بعد حاضرين بابا بابا إبو إبو جماعة صلاة إساء plus صلاة راويه مسجد دار السلام yang sama dirahmati dan أَللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى Pertama-tama mari selalu senantiasa kita panjatkan puja puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita sehingga dengan nikmat itu kita boleh datang ke tempat ini untuk mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan di bulan yang penuh keberkahan ini Allah berikan ganjaran pahala untuk diri kita kaki kanan kita yang kita ayun kita langkah mendatangkan pahala kepada diri kita kemudian kaki kiri kita menghapuskan dosa-dosa kecil kita hadirin wal hadirat jamaah salat isya kemudian insyaallah akan dilanjutkan dengan salat tarawih yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dalam sebuah hadisnya yang menyatakan al jannatu mustahaqatun ila arbaati nafarin surga itu merinduhkan ada empat kelompok manusia kalau kita berbicara tentang surga maka kita yang hadir di sini dalam melaksanakan ibadah tentu ujung-ujungnya adalah untuk mau masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala melaksanakan ibadah puasa, mengeluarkan zakat, mengeluarkan sedekah, kemudian mengerjakan salat yang baru saja kita kerjakan dari subuh, duhur, asar, maghrib, isya, kemudian nanti kita akan melaksanakan salat tarawih dan dilengkapi dengan salat-salat sunnah tatawu yang lainnya. Tujuannya adalah ketika kita beribadah Maka kita berharap ibadah kita itu akan menjadi jembatan kebahagiaan kepada diri kita. Yang mana jembatan kebahagiaan itu membuat kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita bahawa sesungguhnya surga ini merindukan empat kategori manusia. Sekali lagi surga ini merindukan empat kategori manusia. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam talil Quran. Orang-orang yang selalu senantiasa mengakrab-akrabkan dirinya dengan Al-Qur'an. Orang-orang yang selalu senantiasa walaupun kesehariannya dipadati dengan pekerjaan, namun dia tidak lupa untuk berbagi waktu mendekatkan dirinya untuk membaca Al-Qur'an. Hadirin yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah, Ketika kita berbicara terkait dengan masalah Al-Quran Banyak dalil memberikan gambaran kepada kita Bahawa betapa istimewanya Al-Quran yang kita miliki Namun sayang, seribu sayang Kita sebagai umat yang punya Al-Quran Banyak meninggalkan Al-Quran Bahkan sampai Al-Quran itu ditutupi dengan debu-debu Mungkin saat sekarang ini menjadi bersih karena kita bertemu dengan bulan di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk membaca Al-Qur'an sehingga Qur'an itu kembali kita sentuh kemudian kita buka kita baca syukur-syukur ketika kita membacanya kemudian kita memahami apa yang terdapat di dalamnya ketika itu perintah segera kerjakan ketika itu larangan segera tinggalkan maka itu akan memberikan kebahagiaan yang tersendiri pada diri kita Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita bahawa beliau menyatakan khairukum man ta'allama quran wa 'allamahu. Ketahuilah bahawa sesungguhnya manusia yang baik di alam permukaan bumi nya Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang selalu senantiasa dekat dengan Al-Qur'an, kemudian mereka mempelajarinya, Kemudian mereka memahaminya Setelah mempelajari memahami mereka melaksanakan apa yang ada di dalamnya Lalu mereka menawarkan kepada saudara-saudaranya Untuk mengikuti sepak terjang yang mereka lakukan Sehingga pahala pasti akan terus diberikan Allah subhanahu wa ta'ala kepada diri mereka Karena mereka tidak diam dengan Al-Quran yang mereka pahami Mereka bagi kepada sesama saudaranya Belum lagi Nabi SAW menyatakan kepada kita bahawa ketika kita dekat dengan Al-Quran maka hati kita ini menjadi tenang tidak ada gunda gulana pada diri kita maka perlu dipertanyakan orang yang dekat dengan Al-Quran kemudian dia gelisah orang yang dekat dengan Al-Quran kemudian hidupnya menjadi semberaut ya, karena sesungguhnya Rasulullah SAW telah memberikan jaminan bahawa orang yang dekat dengan Al-Quran itu Allah akan berikan kepadanya kebahagiaan hidup di dunia. Apatah lagi ketika dia kembali menghadap Allah kelak di akhirat. Al-Quran itu sendiri memberikan jaminan kepada orang tersebut dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Iqraul Quran fa innahu yati yom al kiamat safiyan li ashabihi. Bacalah oleh kalian akan Al-Quran, karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat memberikan syafaat kepada dirimu Tentu dengan syafaat Al-Quran Maka kita akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kelompok yang pertama Jamaah yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Jadi ketika kita ingin dirinduhkan surga Maka manfaatkan momentum yang pertama ini Hadir dalam diri kita Kita selalu senantiasa membaca Al-Quran Jangan tinggalkan Al-Quran Apalagi di bulan yang penuh keberkahan ini Lalu yang kedua jamaah yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang yang dirindukan surga yaitu hafizul lisan. Orang-orang yang selalu senantiasa memantau lisannya dalam ucap. Dia ketika berkata, berkata yang baik. Ketika dia menyampaikan sesuatu yang sifatnya memberikan sebuah pembelajaran yang penting kepada orang lain, barulah dia menggerak-gerakkan lisannya. Sebab jamaah yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Lisan ini ketika kita menggunakannya tidak sesuai dengan prosedur Yang dimau Allah dan Rasulnya Maka lisan ini akan mengantarkan kita ke dalam nerakanya Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan Innal abda la yatakallamu bil kalimati yandilu biha finnar abu adama bainal masriq wal maghrib Ketahuilah jamaah yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah kelak nanti di akhirat ada sekelompok manusia dikumpul oleh Allah Subhanahu wa taala lantas kelompok itu Allah perintahkan untuk dilemparkan ke dalam neraka neraka bukan hanya sekedar dilemparkan ke dalam neraka tapi neraka itu jauhnya antara timur dan barat apa sebab mereka dilemparkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala akibat dia tidak menjaga lisannya dengan baik oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mewanti-wanti kita, "Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Ketika kita benar-benar beriman kepada Allah, kita benar-benar beriman kepada hari akhir. Dan kalau kita berbicara tentang hari akhir, pasti ada dua kelompok yang Allah berdirikan, Allah sejajarkan, kemudian akan satu dibelokkan ke kanan, kemudian yang satu dibelokkan ke kiri. Kelompok yang dibelokkan ke kanan tentu mereka akan mendapatkan kebahagiaan karena mereka masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Sementara kelompok yang berdiri di posisi kiri, mereka merasa resah, gelisah, takut. Kenapa? Karena mereka mau digiring masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. khairan. Maka berkatalah yang baik. Kalau kita tidak mampu berkata yang baik, maka ada solusi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita lebih bagus diam Lebih bagus kita diam daripada kita berkata kemudian mendatangkan dosa kepada diri kita. Itu kelompok yang kedua jemaah yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelompok yang ketiga, wa mut'imil jian, orang yang selalu senantiasa memberikan makan kepada orang yang memang membutuhkan makanan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyul islam khair tut'i mut'am ta wa taqra'u salam ala man arafta wa ma lam ta'rif ketahuilah bahwa sesungguhnya hakikat islam seorang hamba yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang selalu senantiasa bersedekah kemudian mereka yang selalu senantiasa memberikan salam kepada orang yang kita, yang mereka kenal maupun yang tidak kita kenal yang tidak mereka kenal yang menjadi permasalahan bagi kita adalah sebagian dari kita ketika ada kelompok yang tidak kita kenal maka kita diam begitu saja tetapi kalau ada yang kita kenal kita memberikan salam kepada diri mereka sementara nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahwa kita harus memberikan salam kepada orang yang kita kenal maupun yang tidak kita kenal ya kemudian rasul sallallahu alaihi wasallam menegaskan khairun nas anfahum linnas sebaik-baik kalian adalah merupakan orang yang terdepan yang tampil terdepan memberikan manfaat kepada orang lain dan ketahuilah bahawa sesungguhnya Perbuatan baik yang kita lakukan itu sejatinya akan kembali kepada diri kita. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam Quran in ahsantum ahsantum li anfusikum bahwa orang yang selalu senantiasa berbuat baik, dia ikhlas mengharapkan keridhaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka kebaikan itu akan datang mengantarkan dirinya menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Lalu kelompok yang keempat hadirin yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah wa saumin fi sahri Ramadan. Orang-orang yang apabila mereka menemui bulan suci Ramadan, kemudian mereka pasang niat dari awal sampai akhir untuk melaksanakan ibadah puasa. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini adalah merupakan termasuk kelompok yang keempat yaitu memasang niat untuk melaksanakan puasa sepenuhnya sebulan penuh dalam bulan suci Ramadan 1444 Hijriah ini. Hadirin yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Kita kenal hadis umum yang seringkali dibacakan di mimbar ini Man soma imanan wakti saban Gufirullahu ma taqaddama min Barang siapa yang dia itu benar-benar berpuasa Kemudian mengharapkan Dia ikhlas mengharapkan ridha dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Maka sesungguhnya apa yang dia lakukan itu akan memberikan kebaikan kepada dirinya. Apa kebaikannya? Allah mengampunkan dosa-dosanya yang masa lalu Kalau sudah diampunkan dosa-dosanya Tentu dia akan diantarkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala Inilah keempat kelompok hadirin yang sama dirahmati dan dimuliakan Allah Yang dirinduhkan oleh surganya Allah subhanahu wa ta'ala Maka mari kita berusaha untuk menjadi keempat kelompok ini sehingga kita benar-benar nantinya dirinduhkan oleh surganya Allah Subhanahu wa taala. Demikian kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.